premières communions. Bonjour Pascal, quand le ciel est d'azur, oh cet azur d'avril qui n'est pas encore sûr, apparaissent les premières communions. Cloche de mousseline, robe bouffante qui chemine. Elles vont, cloche d'innocence, en des si blancs, si vaporeux à tour. Elles ont l'air de rentrer d'une absence, de sortir d'une tour, parmi la brise anémiante dont la langueur s'apparie à la leur. Première communion, cloche s'agglomérant en robe de pâleur. Les premières communions toutes blanches se rappellent, parmi leurs tulles virginales, les confessionnaux qui font pleurer les anges, quel soir ils régnaient dans ces antres du mal. Elles ont chuchoté, bas, leurs légers péchés, leurs lèvres en feu comme quand on se fiance, ayant bien fait leur examen de conscience afin de sentir bon comme un bois d'oranger. Leur miracle est le délice d'être absurde, et ce blanchissement de l'étole dans l'ombre, geste en suspens du prêtre, un geste comme un rôde qui, de plus en plus proche, ouvre un vol de colombes. Colombes et surtout ces médiocres péchés qui s'égouttent en pluie mi-monotone. La colombe du bon pardon s'est rapprochée. L'âme neuve, pleine de fleurs, rit et s'étonne. Comme elles ont eu peur et qu'elles étaient tristes en entrant dans le noir des confessionnaux, entre en qui l'odeur des vieux péchés persiste et où leur frêle voix trembla comme un jet d'eau. Derrière le grillage ouvert, ah, quelle honte! Le prêtre était le berger derrière une haie, dont le visage, blanc de clair de lune, effraie. Chacune se sentait l'agneau durant la tonte. Ces grâces du blanc qui ne durent qu'un jour. Les premières communiantes s'angélisent. Leurs essais ont nagé au seuil noir des églises qui atténuent l'ombre sur elles de la tour. Car tout leur tulle est si sensitif et leur voile. Et c'est assez de l'ombre grise d'un clocher pour abolir leur joie et les effaroucher. Une brume suffit pour que pleure une étoile. Ah, ces grâces du blanc qui ne durent qu'à peine. C'est la grâce des fleurs d'avril dans les vergers. On dirait un concile au milieu de la plaine, de vierges frissonnant sous des tulles légers. Le vent joue et chantonne. Il croit que c'est dimanche. À voir dans les vergers, comme assises en rond, toutes ces floraisons d'arbres en robe blanche. Ah, c'est grâce du blanc qui tousse ce fanon. C'est la grâce de la brume sur un étang que le matin avait vêtu de mousseline, comme pour une approche aussi un peu divine. Éphémère parure, la tours inconsistant. Bientôt la brume cesse, et l'eau qu'elle a quittée s'apparaît solitaire et comme dénudée. Blanc vêtement qu'était pour elle le brouillard. Le voici qui déjà s'envole, s'effiloche, et va finir où finissent les sons de cloche. Ah, ces grâces du blanc, brèves comme un départ. C'est la brièveté sur les vitres du givre, ne durant que le temps d'une nuit de Noël. Frêle bouquet captif, impatient du ciel, qui vite le matin, plein de soleil, délivre.
premières communiantes sont une apothéose en tuile. Retrouver son âme crédule et ses lèvres d'alors, si peignantes. Quel souvenir par la femme se revoit à travers les années, telle qu'une petite mariée. Mais le pastel n'est plus ressemblant et se fane. Un voile aux cheveux, comme un neb, et toute blancheur, la robe et les mules, élégants et aussi les guimpes, croisant des plis sur les poitrines nulles. Seule la bouche était rouge d'une fleur de géranium, derrière un rideau de couvent qui bouge. Mais surtout à réentendre encore l'harmonium. Cela se répandait comme une eau tiède où on était des cygnes, et des îles de mousseline et de pâles fanaux. Cela s'étalait sans fin, cette eau du clavier élargi, inoubliable instant divin, et le baiser sur la bouche de l'hostie. Ce fut comme un grand baiser blanc, comme un baiser reçu en rêve, comme un céleste attouchement, comme les lèvres de la lune sur les lèvres. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, avec des communiantes dans des berlines. Profil de camélia blanc sur les vitres des portières armoriées. On les prendrait pour de petites mariées qui vont faire semblant d'aimer et d'épouser Jésus en disant des prières un peu décousues. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, matin de fête, joie et feuilles nouveau-nées, comme l'hiver est loin de tous ces mots. L'eau des sombres canaux est tout enluminée. Les cloches battent de l'aile autour des tours, à voir tant de petites vierges en blancs atours, blanches comme leurs cierges. Blanc unanime, blanc neigé. Les cloches ont l'air de s'y boire, où chantent des hosties. Les jardins sont blancs comme des vergers. L'extase d'un dimanche d'avril à Malines. L'azur se déploie, un oiseau pipi. Les canaux étaient là, hélas. Tous les reflets moiraient dans leur eau noire. Ils avaient porté tant de siècles et réfléchi tant de couvents. Leurs pignons lourds, leurs lourdes règles. Ils étaient là, si là. Les voici maintenant comme plein d'enfants. Ce sont les nuages de ce dimanche qui s'y promènent en falbala de robes blanches. L'extase d'un dimanche d'avril à Malines, où passerait dans les rémus des mousselines. Tout le sein virginal neigea aux églises dont la vieillesse rajeunit. Colombe du Saint-Esprit dans ses vieux nids. Or la grande messe a commencé déjà. Nappe d'autel, calme printemps de gire, dentelle qu'on dirait faite en fil de la Vierge, dont les bouquets jamais ne se délivrent. Et vous, les si frais, le sire Pascal, que tantôt les communiantes vont tenir, comme si c'était leur vie inégale, qui, dans leurs mains, flamme falote, hésite, se redresse, vivote à tous les vents de l'avenir. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, quand, à l'Agnus Dei, la cloche bruine.
blancs propagés, blancs unanimes, les sont d'accord avec les hymnes. C'est donc enfin le moment du Graal, c'est le moment enfantinement nuptial. Marche rythmique, pantomime, processionnellement et presque sans oser, elles ont un air de victime à marcher vers le banc, les doigts juxtaposés, et se pâment au pain azime, écarquillant leur bouche comme un baiser. Extase d'un dimanche d'avril à Malines. Journée unique, silence attiédi, où les cloches dans l'air, comme blanches, cheminent. Et la si calme fin de cet après-midi, et le si calme soir où les signes des canaux noirs, les nuages en draperie, les floraisons, les sonneries, les premières communiantes parlent encore le soir d'être sortis à jeun, se confondent dans les ombres génifiantes et ne font qu'un. Extase d'un dimanche d'avril à Malines, où on s'endormirait dans ces blancs unanimes. Les communiantes s'en sont allées, comme de blanches azalées. Frileuses, elles n'ont resplendi qu'un matin, tu le fraîche que les plus doux vents désajustent, de la blancheur contre en avril d'humbles arbustes. On eût dit tout à coup voir marcher un jardin. Les communiantes s'en sont allées, on les suit comme désolées. Sur les vitres de la maison où il faut vivre, et dont depuis longtemps s'est fané tout l'azur, elles sont ces grains lisses, ces palmes de givre, damassant un moment les carreaux trop obscurs, frais le bouquet d'hiver, que si peu persévère, et font vite et s'achèvent en larmes sur le verre. Les communiantes s'en sont allées, comme des vitres dégelées. Elles étaient les purs reposoirs de l'hostie, blanche, malgré l'ombre sur elle de la tour, en s'attardant sur le parvis, à la sortie, les cloches chantaient doux, si doux en ce beau jour. Les communiantes s'en sont allées. Or, leur robe étant comme en forme de cloche, on nous dit qu'au lieu des cloches noires, c'était la robe qui versait ses sons blancs et teintait, cloche de tulle brimballée. Et l'air, ému comme une eau morte à leurs approches, tremblait, habitué qu'on lui fit violence. Celle-ci déplaçait à peine le silence de les signes qui sont ici légers fardeaux, en argent, ne déplacent qu'à peine un peu d'eau. Les communiantes s'en sont allées, elles blanches intercalées.